ja Maarjakala saab kohe ütlemata hea stardi kõrvuti siis järel lõigiga, keda ta on kohe kinni püüdmas ja Maarjakala isiklik rekord 24,50 sekundit Tallinna paastvast. Ei saa Eesti kõige arvel 12. tulemus, aga tänavu joostub ja valitseb Eesti 100 meetri jooksu meister on ka ülivõimsalt seda jooksu juhtimas, teisena liikumas enne loid. Kolmandena äärest sealt Rino Maasika, aga Maarjakala ülivõimsus ei ole kahtlust ja ei pidanudki päris võitu nii välja panema, aga juhul aeg tuleb sinna tublisti üle 25 sekundit, aga sellest ju piisab, et olla ka eelioksuda kiirem ja endale finaali pääs tagada. Aga tegelikult oli siis selle jooksu kõige suurem huvi selles, kas Marilyn Mettik oli kiirem või aeglasem esimeses jooksus neljandaks jäänud Grete Kaidee äärest. Üks nendest kahest peab siis nüüd finaalist kõrvale jääma, kohe saame.